Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Innaka Hamidum Majid wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah kekasih Allah, jemaah Masjid As-Salihin, mudah-mudahan kita tergolong orang salihin ya. Kita semak semula yang sudah dibincang pagi kemarin tentang ayat-ayat Al-Quran dapat dikaitkan dengan wabak COVID-19 ya. Subhanallah. Dalam salat kita wajib membaca Al-Fatihah. Dalam Fatihah kita wajib membaca Ihdina as-siratal mustaqim. Bimbinglah kami, tuntunlah kami, ajarlah kami menempuh jalan yang betul. Kita minta dibimbing Allah. Quran ini kitab bimbingan, hudal lil muttaqin, kitab bimbingan panduan untuk ahli takwa. Jadi apa saja masalah yang dihadapi ada penyelesaiannya dalam Quran insya-Allah. Quran datang untuk menyelesaikan masalah. Rasulullah diutuskan untuk menyelesaikan masalah. Quran turun dulu menjawab masalah. Karena manusia ini penuh dengan masalah, maka datanglah kitabullah untuk menyelesaikannya. Boleh kita lihat, kemarin sudah dibincang serba ringkas ya. Petikan nomor 1 surah An-Nisa ayat 101, ayat 147, muka surat 101. Sudah ada nomor ayatnya dengan muka suratnya ya. Alhamdulillah. Kita baca sama-sama, mudah-mudahan ada kesannya di hati. Kalau Quran tidak berkesan di hati itu masalah besar tuh. Quran kalau tidak ada kesannya di hati, Quran ini untuk merawat hati juga, menjawab masalah betul, untuk mengurus hati. Syifa. Terbukti dari zaman dulu orang yang banyak masalah bila baca Quran, dengar Quran berubah hatinya. Kalau hati tidak boleh menerima Al-Quran, tanyalah diri anda apa masalahnya. Menangislah di hadapan Allah. Baik, kita simak di sini ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Wa kana Allahu syakiran alima. Allahumma amanna bika fazidna imanan ba'da iman. Buat apalah Allah mengazab kamu? Kenapa Covid datang? Buat apalah Allah mengazab kamu jika kamu bersyukur dan beriman? Kalau syukur tidak mungkin datang azab. Kalau iman itu diterapkan, tidak mungkin datang azab. Kenapa datang azab? Lantaran tak syukur. Macam mana nak mencegah Covid? Tingkatkan kesyukuran. Penuhkan masjid. Wa amantum. Buktikan iman kita. Iman bukan di lidah saja. Saya beriman, saya Islam, duduk di rumah waktu azan. Bukan.
Duduk rumah di waktu hayya 'alal falah, bukan. Duduk di rumah waktu hayya 'alas salah, waktu as-salatu khairum minan naum. Bukan itu iman. Wa amantum, tengok sifat mukmin yang selalu disorot ayat 18 surah At-Taubah. Di sini tidak dicantumkan ya. Bagi jemaah yang sudah sering duduk di salat ini, dia mungkin sudah hafal ayat ini. Halaman 189 surah At-Taubah. Sifat-sifat mukmin yang disanjung di sini selain daripada sanjungan dalam hadis ya. Coba kita baca ayat 18 halaman 189. Innama ya'muru. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Kalau jumpa muhtadin, muhtadun, minta terus. Ya Allah, kami ingin tergolong ke dalam golongan orang ini. Ya Allah, Engkau sanjung ini, Engkau puji ya Allah. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Karena belajar ya, karena belajar membaca, menghayati, mentadabur dan merespon ayat dengan doa. Ini amalan Rasulullah, amalan sahabat, amalan orang saleh. Subhanallah, subhanallah. Innama ya'muru masajidallah, yang rajin datang ke rumah Allah, ke masjid. Man aman, orang yang beriman. Yang rajin datang yang beriman. Orang beriman tidak mungkin tak datang. Terpaut artinya di masjid. Dalam hadis yang selalu kita dengar, 7 golongan hamba yang akan selamat nanti di akhirat. Rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid, orang yang hatinya terpaut di masjid. Orang ke masjid itu orang membuktikan imannya. Yang jauh hatinya di masjid, tanyalah imannya. Tamalah, kalau orang itu jauh di masjid, patutnya dia menanya iman. Ya Allah, di mana lah aku ini ya Allah? Engkau panggil aku ke rumahmu, aku tak dengar ya Allah. Subuh tidak, zuhur, asar, maghrib, isya tak ada. Jadi macam mana nak mengatasi COVID? Syakartum wa amantum. 2 patah perkataan selesai insyaAllah tuh. Selesai. Memang protokol kesehatan perlu dilaksanakan. Aturan kesehatan perlu diikut. Tuh ada ayat lain nanti. Ayat di sini syakartum wa amantum, bersyukur dan beriman. Syukur ada masjid, syukur ada kereta, syukur jalan mulus, jalan lancar, jalan cantik, syukur masjidnya lapang, terang, sejuk, megah, negeri aman, negara Islam, negara syariat, negara zikir. Syukur. Syakartum wa amantum. Ma yaf'alullahu bi'azabikum in syakartum wa amantum. Buat apalah Allah mengazab kalian jika kalian bersyukur dan beriman? Tidak mungkin. Tidak mungkin datang azab. Kenapa datang azab? Tak syukur. Tengok di bawah nanti ayat yang tak syukur. Ayat nomor 2. Jadi kesimpulannya apa yang dicetak tebal, yang di bol itu ya? Mencegah azab dengan bersyukur dan membuktikan iman. Buktikan iman Anda, cintai masjid, cintai Al-Quran, cintai ilmu, cintai ketaatan, jauhi yang sia-sia, jauhi yang tak perlu. Dalam hidup ini ada yang tak perlu, ada yang kurang perlu, ada yang sangat perlu. Paling kurang ada 3 dalam hidup ini. Ada yang tak perlu, tak perlu sama sekali. Dia pegang handset, tak perlu pun yang dia lihat tuh. Tapi lihat juga.
Pegang Quran perlu, tengok Quran perlu, tapi tak buat. Dalam hidup ini ada yang tak perlu, ada yang perlu, ada yang sangat perlu. Paling kurang ada 3. Pegang Quran sangat perlu, menghayati Quran sangat perlu. Nanti akan ditanya di sana, wa ma kitabuk, kitabmu apa? Panduan hidupmu apa? Quran, peganglah, belajarlah, fikirkanlah. Subhanallah. Jadi solusinya apa? Mencegah azab dengan bersyukur dan membuktikan iman. Nomor 2, ayo sama-sama kita baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idz ta'azzana rabbukum la in syakartum. Syakartum juga. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Allahumma arhamna ya Rabb. Ulang-ulang ayat tu, masukkan di hati. Kalau kamu kufur, tunggulah azab Allah yang dahsyat, tunggulah Covid. Baca berulang kali, berdoa, ya Allah, rahmatilah kami ya Allah, ampunlah dosa kami ya Allah, jauhkanlah kami daripada azab. Terjemah ringkasnya, Allah menegaskan jika kalian bersyukur, la in syakartum la azidannakum, niscaya aku tambahkan nikmat bagi kalian. Yang sehat semakin sehat, yang sakit akan sembuh, akan sehat. Ditambahkan nikmat. Yang sehat semakin hebat kualiti kesehatannya, semakin berisi dengan ketaatan, bertambah kuantiti dan kualiti. Nilainya bertambah, nilai Qur'annya bertambah, nilai tadaburnya bertambah, nilai salatnya bertambah, nilai tahajudnya meningkat. La azidannakum. Salat hari kemarin tidak sama dengan salat hari ini, besok salat tidak sama dengan salat hari ini. Jangan salat tu tak ada meningkat, menahan, kata orang Brunei. Tidak ada naik kelas, tidak ada naik derajah. Tidak ada berubah. Fatihah tak berubah. Fatihah itu harusnya berubah setiap hari. Semakin berkembang. Fatihah ratusan kali, ribuan kali dibaca, tak ada penghayatan. Subhanallah. La in syakartum la azidannakum. Kalau kalian bersyukur, ku tambahkan. Sehatnya semakin sehat, semakin bermanfaat, semakin berkah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban itu bukan doa saja, terbukti dia. Barik lana itu apanya meningkat, Pak. Allahumma barik lana itu meningkat, al barakah itu az-ziyadah. Dia baca doa dia tidak paham. Al barakah az-ziyadah wan nama. Berkat itu meningkat. Ini Allah membarik lana, tapi gitu juga. Tidak berubah, dia tidak tahu, dia tidak faham. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur akan meningkat, bertambah. Bukan azab yang datang, nikmat yang datang, barakah yang datang. Wala in kafartum ani. Kafartum lawan kepada syakartum. Kita kena paham istilah Al-Quran. Syukur orang Melayu biasa dengar, tapi kefahaman orang Melayu kepada syukur tidak penuh. Memang masuk perkataan Arab, perkataan Al-Quran ke dalam bahasa Melayu, penyerapannya tidak penuh. Kalau orang Melayu paham mana syukur, kereta dibawanya pagi ke masjid, mensyukuri kereta, bawa ke rumah Allah, tidak tidur di rumah, bangun keretanya, bergerak ke masjid. Kalau orang Melayu paham syukur, masjid akan makmur, akan imarah masjid, insyaallah. Tidak paham syukur, tidak paham syukur cara dia saja.
Bukan syukur cara Allah, bukan syukur cara Quran. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, kamu akan meningkat. Anak dibawa ke masjid, menantu dibawa ke masjid, cucu dibawa ke masjid. Ini diri tak ke masjid, satu rumah kosong. Tidak ada wakil satu rumah satu orang wakil menyahut panggilan Allah, tidak ada. Kalau ada wakil satu rumah satu orang, berubah masjid nih. 10 rumah satu wakil pun tidak ada. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum, kalau kamu kufur, panggilan Allah tidak disahut, seruan azan tidak didatangi, inna azabi lasyadid, tunggulah azab. Kamu menempa azab. Yang kufur itu menempa azab, mengundang Covid. Azabi lasyadid, azab dunia, belum lagi azab nak mati, belum lagi azab dalam alam barzah, belum lagi azab dari kemudian nanti, belum lagi azab sesudah amalan ditimbang. Apa nasibnya? Belum tahu lagi. La haula wala quwwata illa billah. Jadi paling kurang bila kita baca ayat ini, ya Allah sayangilah kami, Allah marhamna, paling kurang. Ayo kita baca ayat ini sekali lagi dan kita support dengan doa, Allah marhamna ya Rabb. Oke? Ayo dibaca lagi ya, dan disupport dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ اللهم ارحمنا يا رب اللهم ارحمنا يا رب ارحم شعبنا ارحم أحبابنا ارحم أمتنا ya Allah, rahmatilah kami, rakyat kami, saudara kami, umat kami ya Allah. Hari-hari berdoa ditolak bola daripada orang Islam katanya. Tapi kalau umat Islamnya kufur, tidak akan pergi bala itu. Doa tolak bala saja mana cukup. Doa tolak bala kemudian bala diundang. Macam mana bala mau pergi? Penting tajuk kita ni ya, satu langkah mencegah wabak COVID-19 melalui tadabbur Al-Quran. La haula quwwata illa billah. Allah menegaskan, jika kalian bersyukur, niscaya aku tambahkan nikmat bagi kalian ini. Namun jika kalian kufur, azabku yang dahsyat akan menimpa kalian. Itulah sekarang. Jadi solusinya apa? Bersyukur mengundang tambah nikmat, kufur menempah azab yang dahsyat. Ayat ini ya, ayat surah Ibrahim 78 ini selalu disorot dalam khutbah Jumat. 2 bulan sekali, 3 bulan sekali. Ayat ini dikemukakan dalam khutbah Jumat. Kalau Jumat itu, kalau khutbah diperhatikan ya, kalau Quran diperhatikan, selalu tengok, nanti pinjam sama imam, tengoklah teks khutbah Jumat ya. Memang selalu disorot. Subhanallah, subhanallah. Ayat ini patutnya sudah melekat di hati ya. Karena apa? Karena berulang kali disebut dalam khutbah Jumat. Ini termasuk ayat yang basic nih. Dia termasuk ayat yang basic dalam Quran. Sebenarnya ayat 7 saja, bukan ayat 8 lagi ya. Betulkan saja di situ. Ayat 8-nya tidak masuk, 7 saja. Betulkan ya. Subhanallah, subhanallah. Kita ambil satu lagi. Ayat surah Al-Anfal ayat 33. Halaman berapa? 180. Insyaallah. Ayo kita baca lagi, tapi yang mau dibuat penekanan penghujung ayat.
Tapi kita baca dari awal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa yastaghfirun. Kita baca ya. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Jawab dengan istighfar. Allah tidak mungkin mengazab mereka kalau Rasul masih ada di kalangan mereka. Waktu Rasul masih hidup. Kalau waktu Rasul sudah wafat, sudah meninggal, kalau sunnah Rasul itu hidup. Kalau sunnah Rasul hidup, ajaran Rasul itu hidup, selamat orang tuh. Itu satu. Yang kedua, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa yastaghfirun. Tidak mungkin Allah mengazab mereka kalau mereka beristighfar. Menginsafi dosa dan kesalahannya lalu beristighfar. Bukan istighfarnya kosong. Tahu dia silapnya, oh wabah ini karena dosa ini ya Allah. Ya Allah. Orang tuh buat dosa, hari-hari buat dosa, hari-hari menimbun dosa, tak takut dosa, tak merasa berdosa. Itulah datang wabah. Allah tidak mungkin mengazab mereka selagi mereka beristighfar. Apa pengajarannya? Mencegah azab dan kemurkaan Allah dengan beristighfar. Berapa istighfar suami? Berapa istighfar istri? Anak nomor 1, nomor 2, nomor 3, menantu, cucu. Adakah rumahnya ahlul istighfar? Rumah ahlul istighfar? Istighfar yang simpel, pendek, padat kita dah sebut ya, menyeluruh. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ayo kita baca ayat ini dan kita support dengan ghufranaka rabbana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Budayakan istighfar dalam kehidupan, dalam solat, di luar solat. Waktu duduk, waktu berjalan, waktu driving, waktu ada space untuk istighfar, bacalah istighfar. Dengan demikian insya Allah nanti bila Allah sudah mengampunkan, wabah akan berakhir insya Allah. Wa ma kana Allah mu'adzibahum. Tak mungkin Allah mengazab mereka. Kenapa azab datang? Wa hum la yastaghfirun. Mereka tidak beristighfar. Selesai. Solusinya apa? Istighfar. Bila kita baca ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, bagus juga diambil pada sami'na wa ata'na. Nah, ini ayat 285 ya. Ghufranaka itu 285 surah Al-Baqarah. Ayat second last suratul Baqarah. Ayat amanar rasulu. Ayo kita baca amanar rasulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ampunlah dosa kami ya Allah. Kami masih menghadapi Covid ya Allah. Engkau berjanji kalau kami beristighfar, azab akan hilang ya Allah. Azab akan terangkat. Ini maksud ayat ini. Bila orang itu beristighfar, azab akan terangkat. Ada juga ungkapan Sayyidina Ali, katanya azab itu turun dengan dosa. Nak mencegah azab, istighfar katanya. Taubah. At-taubah. Subhanallah. Subhanallah. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Jadi 3 ayat saya kita tadabbur dulu. Nanti kita sambung
Sambung. Ini kemarin yang sudah disorot juga sebenarnya ya, tapi tidak secara terperinci. Mudah-mudahan bermanfaat. Jadi bukan tidak ada dalam Quran penyelesaiannya, lengkap dalam Quran. Cuma bacalah Quran, baca yang tersurat, baca yang tersirat, dan terapkan, amalkan. Insya Allah janji Allah, COVID itu makhluk Allah. Kalau orang takut kepada COVID, tidak takut kepada Allah, penyakit akan bertambah, wabak akan meningkat. Sepatutnya takut kepada Tuhan COVID. COVID itu dikendalikan Allah. Semua makhluk, wabak, virus, semua Allah yang mengendalikan. Tidak ada makhluk yang di luar kerja Allah, tidak ada. Kalau dipikirnya bukan kerja Allah, dah salah dia punya keimanannya. Salah keimanannya. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Kita baca ghufranaka tadi 10 kali penutup ya. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. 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 Allahumma astajib lana du'a ya Allah. وحقق لنا فيك الرجاء واحفظنا واحفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. احفظنا من كل سوء، احفظنا من كل مكروه. اللهم ارفع عنا، اللهم اكشف عنا، اللهم اكشف عنا واصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر. اللهم ارفع عنا واكشف عنا وادفع عنا البلاء والفحشاء والمنكر. اللهم احفظنا بما حفظت به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما حفظت به أولياءك المتقين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وأنت أحكم الحاكمين. اكتب لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير والطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهيئ لنا كل الخير ويسر لنا كل الخير بيدك الخير ويسر لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير. واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وللمعلمين والمتعلمين والناس أجمعين يا مجيب السائلين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران. وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله الذي لا تضيع عنده ودائعه. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.